Tesalonaika pas wauhka taya ba, sapta 5, bors 1 bara 28 ba kat. Dawanki tingki manas mai wisna. Naku chanska wankara nani man bilam hulikira walaia warkka balan sa. Muihki laikra banira, yamni munma wawalra bani kupiara man bilam kasakkira hulikira ba iwi takasbia bara Dawan rayaka banira aima sakan kabia man bilam huli hulikira ba, Dawanki. Tingki manas mai wisna Dawan Gâd pranakira Gâdka. Man nina ba tasbara heven ra tara pali kulkan kabia, Dawanki. Wawalra bani kupiara man bilam ba iwi takasbia. Bara kristian lalukra kumi bani Dawan rayakara help tara kabia. Manra kasak luki bilam kaikbia Dawan, man balma bara man wal prawaia. Tingki mai wisna Jisaski painkira ninara tingki Dawan Aisa Gâd, man lupiam Jisas Kraist ninara tingki. Amen. Yawan Dawan bila lamara aula, Tesalonaika wauhkatayara blasi capítulo 5, sip kaka naiwa capítulo 5 ba dan daukaia. Bamna Dawan bila naku wisa Baibilkam nani brisma ba sakma, Primera Tesalonicenses capítulo 5 verso 1 wina. Versículo 1 ra wan smalkisa naku wisa: Sakuna baha ahkia takan ba, ba pyua nani ba yang nani ulbi mai wiaia ba nit apia sna. Man nani pain kaikisma Dawan yua ba lika bila kaikras pali kama bara balbia sin ai implikra kum tihmiara aula ba baku. Nara naha turka na sika wan mapara peligro kum bara sa. Napakan Pâl bila wisa Spirit Hulikira inspirar munan ulbanka bara wisa. Wisa yang nani mai wiaia want apia sna o yang nani dia dukiara kau mai wimna ki nitka apu sa man nanira maisam pakaia. Dawan balaia awarka ba ahkia balaia ba yang nani taimka briras kan Dawan balaia lika ai implikra kum baku balbia. Ai implikra tanka sika, ai implikra sika diara uplara maisa pakras bal implikisa. Dawan ba na tasbara upla implikaia aula wiras. Ai uplika nani brihwaia Dawan ba na tasbara aula. Yawan nani kumi bani Dawan bila kaiki nani ba Dawan ai uplika nani ba brihwaia dukiara aula. Nanara Dawan ai uplika nani brihwaia balbia bara man nahki kama, ridi sma Dawan wal prawaia? Nara Dawan ai uplika nani lalukra ba na tasba wina bukbia taim, na tasba tara bilara tribulación tara kum bara kabia 7 años kum. Nanara bara wan smalki aula bara wan smalkisa ki yawan Dawan bilara dimbia kaka diara ailal wan smalkisa ban apia. Bara nanara Dawan sika ai sertska ba implikaia balaisa sin wiras. Ai sertska ba mata aula ridi nani ba brihwaia. Sakuna wan maisa pakras dia daika dia warkka Dawan yawan dukiara balaia ba wan tanka briras yawan. Kan Dawan ai sertska bukaia ba sika warkka yawan ra wankras. Primera Corintios 15 ra versículo 51 ai taura aisi aula baku sin maka wan nakra klipi bukutban baku kabia, de repente isti kum kabia. Sakuna nanara dia sa kli balaia ba sika kakna tama balaisa apia wan tanka briras. Kuna Baibil ra kasi Jisas witin balaika ba tanka aisan ba tama dukiara kau aisan, kali lat miti nani taiwan bia ban diara ailal dukiara aisan bara posiblemente sip sa Dawan tama balaia kuna yawan segurar munras. Baku sa sin wiras kuna sip sa. Bara wan taura aula bara wisa upla nani bila diara sut ba sapkira bara trabil kumi sin apu sa aisi kabia bara mika ban wina sauhki tikaia laka ba witin nani purara balbia. Baha ba lika sin mairin kuhira aisubi takaia pyua aimakan latwanka nani bri ba baku kabia bara witin nani sip swak takbia apia. Nanara nara wan smalkisa tasba bilara pri laka kum bara kabia. Nanara antikraist ba na tasbara pri laka kum bri balbia, tasba aiska bilara plun yubia, lahrra yabia, diara ailal yabia, skul ailal bara kabia. Tasba bilara war apu kabia, kuna ba minitka wina war kum takbia wisa, baha yuara tala laiwanka balbia. Baha yuara upla nani Dawan bila kaikras nani kan takaskan nani ba naha yua tara aula na alkan kabia, kuna yawan ra lika apia. Kau wan taura aisi wabia taim ba wan smalki yawan lalukra nani ra lika apia kabia. Nanara wan taura bara wisa sin mairin kuhira kum aisubi takaia kan latwanka wauhwi baku kabia. Nanara ba pyuara nahara upla nani takaskan nani kabia ba Dawan ai sertska na wina sakbia taim na tasba bilara baha nani uplika takaskan nani ba sin mairin kuhira kum latwan wauhwi baku wauhwan kabia baha 7 años tribulación ba tilara. Trabil tara bara kabia, Apocalipsis ra wan smalkisa trabil tara nani bara kabia. Li nani ba tala takbia, kasbika ba tama takbia, lapta ba karnambia, diara siknis saura nani bara kabia. Bara pruan nani sin ailal bara kabia. Bara baha pyuara wisa upla kum sin swak takras kabia. Nanara na tasbara takaskan uplika nani ba swak takras kabia. Nara na versículo na upla ailal lukisa ki Dawan sertska ba sin swak takras kabia. Wal maka Dawan Jisas Kraist ai sertska ba na tasba wina witin sakaia lukras kan kaka dia dukiara ai sertska ba antemano win mai sakaisna. Dawan pramas daukan ba, Dawan ai pramaska takaskras, Dawan lika ai pramaska ba mangkisa. Kuna yawan upla own self wan Dawan pramaska ba krikisa. Bara nara aula bara wisa ki Dawan Jisas Kraist ba ai sertska bukia balbia naha tasbara, bara ba piuara yawan naha tasba na wan sakbia taim, de repente naha tasbara lawanka kum balbia, upla nani ailal purara, bara upla sut bila alai wibia. Nanara muihki laikra nani, laikra latunkira nani, wahma tiara tuktan nani ai walisma ba man ridi sma ki? Man ridi sma ki Dawan Jisas Kraist ai sertska bukia aula bal prawaia, apia kaka man kau naiwa kat man kau ridi takras sma? Man lukisma ki naha tasba tara na baku man ban wabia? Sakuna awarka balbia sins takaia, latunkira nani. Sakuna man mihtamra Dawan decisión kum maikan sa man ridi takaia o takaskaia ba man mihtamra. Sakuna nu bas, takaskuma uplika nani ba naha tasba bilara man trabil tara wal prauma. Pat tara nani kaikma. Bara ba piuara sans apu kama man Dawan dukiara lukaia, Dawan dukiara kisa lukma kuna pruma. Bara ba piuara sika baha nani uplika kiama karnira takaskan nani ba trabil tara wal praubia, kuna man naiwa Jisas Kraist Dawankam sasakra baku brih ninara kasak luki impakma kaka, rait pali swaki mai sakan kabia naha tasba trabilka tara aula ba wina. Versículo 4 wina makan swalkisa. Sakuna muihki nani wisa, man nani lika tihmiara apia sma. Bamna Dawan yua ba mita ai implikra baku mai alkaia. Kan man nani sut lika ingni uplika nani sma bara kakna uplika nani banghwisma sin. Yawan nani tihmia uplika apia, tihmia tara uplika sin apia pali sa. Nara bara wan smalkisa muihki nani wisa sakuna wisa, sakuna tanka ba naha yua tara aula ba, versículo 3 dukiara isi ba ba. Sakuna wisa ba yua tara aula ba man nanira mai alkbia apia. Dawan yua tara aula, Dawan yua bani. Dawan yua tanka sika tribulación tara ba man nanira mai alkbia apia wisa, kan yawan sika tihmia uplika apia, yawan lika ingni uplika, ingni ba ya Jisas. Jisas luhpia nani. Chan wauhkataya wan smalkisa, ansapa Dawan Jisas ra kasak lukan nani ba, baha ba Dawan luhpia makan sa. Bara yawan nani sika tamara iwras, tama uplika nani baku naha tasba trabilka aula ba tilara, yawan nanira wan alkaia naha tasbara trabil aula wan purara balaia sip apia pali. Kan yawan sika tasba trabilka na wina Dawan pat pri wan sakan, muihki latunkira nani. Nanara upla ailal bara sa napakan ailal smalkisa ki kristian nani ba tribulación wal prawaia sa. Nara kristian nani ba baha tribulación wal prawaia smalkanka win taim wal kupia ba tatatwi sibrisa, bara ba wal lika mahka kristian nani ba samtaim swapni takisa, witin bila wisa luhpiam nani pima. Baku smalkisa. Kuna Baibil ra apu, Nuevo Testamento ra apu sa tribulación mitilkara luhpiam pima. Ba ba nu kaia sa, tribulación mitilkara ani uplika takaskuya luhpiam pima, bara ba win taim upla ba kau antikraist balras kan taim wisa, yang luhpi prubia apia warlikra ban markka na brimna na pat aisisa. Ya smalkisa napakanka smalki ba mihta, ba wali muni mahka ai swapnikara balisa. Kan Baibil ra Nuevo Testamento ra versículo kum apu sa man luhpiam pima. Antiguo Testamento ra bara sa luhpiam pima. Sakuna baha ba diara kum dukiara Dawan aisi munisa. Nuevo Testamento ra wan smalkras sa luhpiam pima tribulación tara ra. Nara naha luki wal sin man nani takaskaia lukpram, luhpi pimna apia mita pat apia kabia bak sa, no. Pat bar kabia, plun nani wauhwan kabia, plun apu kabia, quizás luhpiam nani plun bla sin prubia hasta aún. Baha nani almuk nani sin plun bla pruan kabia, ba piuara sika lapta karnami kabia, plun nani dakras mun kabia. An purkara antikraist ai mihtara control munbia naha tasba tara ba. Kristian nani ridi bas naha tasba wina yawan waia. Yawan sika tama uplika apia, tama ba ya, Setan luhpia apia yawan nani. Yawan lika Dawan uplika nani, Dawan luhpia nani, ingni luhpika nani. Tama debil luhpia nani apia, yawan nani lika Dawan luhpia nani sa. Ba mita Dawan luhpia baku tama wina kaknara takan ba baku, kakna luhpia baku iwaia sa upla nani ailalka ba mawanra, Gâd ra lukras nani ba mawankara. Baku bamna yawan na wala nani ba baku yapaia apia sa, yawan lika raya kaia sa bara wan dahra sin pain wali kaia sa. Dia wisa nara, baku lika yawan nani yapaia apia sa wala nani baku, ya yapan taukisa, ya ba yapan. Lukras nani rayaka ba yapan sa. Ai dahra walras Dawan aula ba. Lukras nani rayaka ba yapan sa, upla kum auya tiwan baku sa. Kuna yawan nani lika wisa kristian nani ba yapras rayaka ba raya sa. Ai Dawanka bila kaikisa tamara kaknara balka wal mahka waia. Kristian nani lalukra nani rayaka lukanka ba sika baha. Lalukra sika prura bila kaikras, yawan lika bila kaikisa Jisas balka wal prawaia. Naiwa kristian ailal prura dukiara sibrisa. Kuna Baibil sa prura ba yawan nani diara kum sin wan munbia apia. Yang prura dukiara sibriras yang. Tauksna ba lika nu sna Dawanki dukiara pruamna sin, nu sna win takamna ba, raikamna sin, nu sna win takamna ba. Aleluya. Nanara nara wan smalki aula bara wisa, sakuna man nani lika wala nani yapan baku yapras. Ya ba yapan, Jisas Kraist luha uplika nani rayaka ba yapan. Ai wina brinkara baman tauki banghwisa naha tasba karantka ba wal. Kuna yawan lika wan wina brinka laikka dukiara taukras, naha tasbara ba dukiara sin iwras, wan wina dukiara taukras, wan watla maki diara ailal daukaia dukiara iwras. Au, wan dukia dauki tila bak, kuna wan kasakka lukanka aiska ba Dawan ra mangki bila kaiki wan pura sunisa. Yua kum Dawan ai sertska buka balbia bara yawan sin bara kaia lukisa. Wan taura wala bara tihmiara sika upla nani ba yapi ba, bara tihmiara sika upla nani di blataki ba. Sakuna yawan lika kakna uplika nani baku bamna, wan dahra pain wali kaia sa yawan na kasak lukan laka bara latwan laka wal wan kaina kahbaika sin brisa sin sultawa kum ailal prakaika dukia ni ai kaina kahbi ba baku. Baku sin yawan na swaki sakan laka ba wan kanra bila kaikaia sa. Bara nara wisa ki tihmiara lika upla nani ba wisa blataki yapi diara saura dauki taukisa ba baia. Debil luhpia nani ba saura dauki taukisa naha tasba bilara. Sakuna wisa yawan na lika Dawan ra luki latwan kaiki, Dawan bila kaiki yawan nani taukisa. Bara wisa yawan ba latwan lakara kasak luki iwi banghwisa, bara kasak lukan lakara bri wali yawan taukisa, bara baku sin yawan nani swaki sakan laka ba bri yawan bila kaikanka kum brisa ki Dawan ba rait pali balbia. Kuna upla idan nani ba lukanka apu, idan nani ba mahka yapaia taim ai kupia baiki unsabi si mahka yapisa. Sakuna kristian nani ba ai pura suni. Naku kum kum ai pura Dawan ki wisa. Man naha tama balma kaka aisi wahprama. Yang mahka rista kuna Dawan rayaki winitara na bris mihtamra. Man balma taim ai buks. Bara kiamara ai wis, apia kupira ai wis. Maritki wal sut ai pruas luhpia nanikira Dawan. Bara mahka yang rista kuna titan ra kli ai buks kupiam laka sa kaka. Man naha tama balras tiwma kaka, yauhka rayakam na man ai buks kau dukiam daukaia Dawan. Ailal baku ai pura sunis, yang sin baku puni sunisna. Kuna lukras nani ba nahki sa, twaku dikir bisi mahka yapuya, kum kum diara saura dauksi, wel, witin nani saura brinkara baman iwisa. Sakuna yawan nani kasak lukan laka wal Dawan ra bila kaikanka kum bri, wan kan kahbi brih taukisa kasak lukan laka ba, bara baku sin wan sinskara siempre lukisa, yawan nani wan Dawan ba kli balbia. Jisas sika uplara kunin kum sin munras, balbia win. Bara ba mita wisa Dawan bila yawan nani kasak lukan laka wal, yawan nani bila kaikanka kum brisa baku sin wisa, yawan na swaki sakan laka ba wal, wan kanra bila kaikanka brisa. Ya ba swaki sakan laka brin? Lalukra nani Dawan Jisas ra kasak lukan nani ba bila kaikanka kum brisa, ki wan Dawan ba balbia pyua kumira. Baha nani ai bila kaiki nani ba brih waia mata balbia. Kuna idan nani lika Dawan aula ba bila kaikras. Saurka dauki baman taukisa. Naha tasba tara trabil dimbia kat kupia kraubia. Kuna pat diman kabia. Muihki laikra nani, kristian nani, man swaki mai sakan laka ba siempre kupiamra bri bas. Kan debil sika naku wan wisa yawan nanira. Man kau swaki mai sakras. Man nu sma ki kau kasakkira apia sma ba. Man sip sma kau saura dauki tauki kaia. Kan man sika waitna kasakkira apia, man sika mairin kasakkira apia. Man nu sma ki kau Dawan rait pali latwan mai kaikras ba. Setan kuninka ba baku sa. Setan pain nu sa ki yawan nani Dawan luhpia takan ba, witin sika Dawan luhpia takaia lukanka brin taim Dawan bila win, sip apia pali sma yang baku takaia, kan Dawan bila win, yang anira ba, yang luhpia nani bara brih wamna wisa. Bara Setan sika ba mita misbara wan kaikisa, bara wan lukankara diara ailal dingkisa ki Dawan lawa wina laihura wabia dukiara. Wan lukankara diara ailal bri balsa, Dawan laka wina wan kangbi laihura wan brih waia dukiara. Muihki laikra nani, ansansara wali nani sma ba, man Dawan Jisas ra kasak luki bas. Witin pramas kum wan daukan witin kli balbia. Sinskamra siempre luki bas, aunque sinskamra debil bal turi mai wibia, man kau swaki mai sakras wibia kaka, Jisas ninara reprender muns bara wis, yang Jisas pat swaki ai sakan sa, yang kupira brisna ba mita. Yang ra nais ai munprama, kan Jisas yang wal sa bara taki was, Jisas ninara debil aima wina baku wis, man ra mai wisa bara wima, apia man aihka kau kristian aihwa apia, man kairas ki kau unsabi sma ba, man sip sma apia ki rum ban dragu wal aihka briaia twaku bilam kum aihka aubaia saurka apia apia ki ba na, mairin wal ban turi sa aihka pain na, debil ba baku sa. Debil ba want sa upla nani ba hil pautara witin wal waia, kan debil pain nu sa kristian nani ailal heven ra wai ba. Kristian ailal, lalukra ailal millones heven ra wai ba pain nu sa witin. Ba mita milloneska ba wina trai munisa ki dakbi sakaia wal kum yumhpaika. Ba mita kristian nani, man kasak lukma Jisas Kraist witin kli balbia win ba balbia. Takaskras kira balbia, ba mita man ridi bas. Jisas balka wal prawaia kasbrika purara. Man rait pali Jisas man rayakamra yaban Dawan ai mangkan sa, bara man saurkam wina taki waram. Man kau saurkam wina taki waras damra walsma kaka, Dawan ra wis: Dawan, yang man bilam kaikaia want sna. Sam swapniki balisa Dawan, maka ya sin tiwisa man wina laihura waia. Bara man yang ra kupi krauks, latwankam laka ba wal bara mai sin iks. Sika yang man dukiam daukaisna wis. Bara versículo 9 ra wisa, kan Gâd lika yawan pat bribia wisi bak wan sakras kan. Sakuna wan Dawan Jisas Kraist wal swaki sakan laka bribia ba dukiara mika. Nara naha turka na sika, naha versículo 9 na sika turi tara kum aisisa. Dawan ba kristian nani ba pat ra dingkaia dukiara wan sakras kan, ani ba patka. 7 años tribulación ba dukiara Dawan wan sakras yawan ra. Pat wan smalkan ta versículo 8 ra, yawan nani ba kasak lukanka bri bila kaikisa ki Dawan balbia kan yawan sika Dawan ba wan sakras, trabil tara aula bara wan mangki swiaia. Kuna Dawan wan sakan, yawan nani swaki sakan laka bribia ba dukiara. Seguro sa kristian nani ba naha tasba wina rait pali Dawan ai sertska brih wabia, lalukra nani pruan bara lalukra bila kaiki rai nani ba wal transformar munbia, wan nakra klipi bukutban bakura bara wan briwan kabia heven kasbrika pulara. Jisas Kraist yawan dukiara pruan, bara baku mika yawan raya kabia, pruan kabia kra witin wal asla raya iwi bangbia dukiara. Ba mihta pana pana tam baiki bas, bara pana pana sin walkam ra help muni bas. Nanara daukisma ba baku. Nara turi kwal aisisa. Yawan dukiara Jisas pruan. Nara Jisas pruan ba yawan ba tribulación tara ra wan swika bara panis taka dukiara wan swiras. An Dawan ba wan saurka wina wan saki, kli wan saurka wan ba taka dukiara wan swiras. Yawan lika Dawan bila sa pri wan sakan, Romanos 8:1 ra wisa, pat dingkanka kumi sin apu sa baha nani Kraist wal asla takan nani ba mapara. Bara nara wan smalkisa, versículo 10 ra wisa, Jisas Kraist yawan dukiara pruan ba mihta, yawan nani ba raya kabia o prubia kra sin, yawan kasak lukisa ki Jisas wal raya kabia ba. Nanara kristian kum pruan ba dukiara sari takaia famlika nani aitani apia sa. Kan ba mairka waitnika sika pruras raya sa. Sakuna lukras kum pruan ba lika rait pruan sa. Ba mita baha nani dukiara sari takaia aitani sa. Kuna baha nani uplika Jisas ra kasak luki pruan nani ba dukiara yawan sari takaia dukia apia sa. Kan Jisas Kraist bui pat yawan nani wan dukiara dusra aipaman ba mihta. Nanara muihki latwankira nani, nara aula bara wisa, Jisas Kraist ra kasak lukan uplika nani ba, aunque prubia raya kabia. An raya kabia sin, Jisas balbia sin raya kabia. Nanara apastil Pâl ba Dawan ra kasak lukisi pruan. An naha nani uplika Tesalonaika sertska laluklika nani ba sin kasak lukanka bri ban pruan, Jisas bila kaiki muni. Naiwa yawan nani sin sat kasak lukanka bri bila kaikisa ki Jisas ba rait pali balbia. Naiwa upla ailal bara sa, kuninkira ailal bara sa, napakan kuninkira sin bara sa ki Jisas ba balbia apia smalkisa. Yu kum napakan kum smalkan, Jisas balaia ba aihka balbia apia, yawan nani lika prubia. Ba waitnika ba Dawan bila ba anira munisi tauksa? Ba waitnika ba Dawan bila ba witin kitbi saksa apia kaka Dawan bila ba aisi cumplir munisa nahkisa? Muihki latwankira nani, Jisas rait balbia. Baibil kunin aisaras, man kunin aisa sip ma, yang kunin aisa sip sna, kuna Baibil Dawan bila hulikira ba kunin jamás aisaras. Nara yawan nani Dawan bila ba rait smalkaia sa, rait Jisas ba balbia. Ba mita witin pruan, ba mita witin raya takan kli buan, yu yumhpara yawan nani wan bri waia dukiara. Ba mita pana pana tam baiki bas bara pana pana sin walkam ra help muni bas, nanara daukisma ba baku. Pâl bila wisa ba mihta wisa, muihkam kum sari brisa, trabil brisa, traika kaiki wal prawisa kaka pana pana man nani tam baiki bas. Pana pana tam baiki bas kristian nani, pana pana help muni bas. Namit ban daukisma ba baku. Kristian nani, naiwa atni ansa ansara walisma ba, man muihkam kum siknis sa walram, muihkam kum traika kaikram wal prawan sa walram taim, man dia daukisma? Turka aisisma, apia sa kaka man Dawan bila ba wal brisi maisa nihkisma, nahki daukisma? Naiwa kristian ailal bara sa ai muhni kum kauhwan taim, masbi nina ni aisisa. Ta baikaia watlika ra, maisa nihkaia watlika ra, saurka ni sakisa. Man ba ya, yawan wan uplika wala saurka sakaia, yang ba ya napakan taihkia saurka sakaia, yang sin upla, witin sin upla wil ban kaka, pana pana wan maisa nihki, wan ta baiki, wan taura wapaia sa. Kristian nani pana pana maisam nikma kaka sertskam ba paubia. Sakuna kristian nani pana pana maisam nikras sma kaka, pana pana puram sunras sma kaka, wan sertska ba pauras kabia Dawan mawanka ra. Taya baman kabia mani mani, dia uplika bara ba baku ban kabia, hasta ung uplika nani bilara bara ba sin taki wabia. Pana pana maisam niks baku lika cambio bar kabia, an ánimo bar kabia, latwan laka bar kabia. Kuna anira latwan laka apu kaka asla laka apu sa, an anira asla laka apu ba pana pana wan maisa nihkan laka apu sa. Serts nani, Dawan sertska nani, man Dawan mai smalkan turka ba dia daukram? Man dauki brisma, yang dauki brisna ki? Apia kaka ninira swiri sa ki? Muihki nani, yang nani mamkabisni, man nani tilamra wark taki nani ba kulki kama, witinka nani Dawan bak sakan ba tam briaia dukiara bara mai smalkaia dukiara sin. Witin nani ra kasak kulki bas bara Kasak sin latwan kaiks witin nani wark dauki nani ba dukiara. Pana pana walkam nani aikuki kupiam kumi laka ba brih iwi bas. Nanara napakan dukiara smalkisa versículo 12 al 13. Nara wisa: Man nani tilamra Dawan bila smalki wark taki nani bara, man nani kulkanka yas bara sin, man nani dia nitka bri ba yas bara pana sin, man nani tam bri Dawan ba wi baha waitnika ba bak sakan. Nara naiwa kristian dakni ailal nai napakankara misbara kaikisa, upla wala lukras idan nani ba misbara kaikbia ki win taim, muihnika klauna tawi misbara kaikisa. Nara muihki laitwankira nani, muihkam klauna tawi misbara mai kaikbia sa kaka, ba sertska wina mahka taki was. Bara baha nani uplika ba Dawan wal ai laka daukan kabia. Man lukisma kristian nani help kumiti nani Dawan napakanka kumra saura munisma ba Dawan manra mai kaikras lukisma ki? Man Dawan manra wama taim baha nani dukia sut daukram ba Dawan manra mamkabi walbia. Bara man mamkabi walbia bara man dia wima? Dawan lâ daukaia ba swak takma lukma ki wisa Romanos capítulo 2 versículo 3 wina ai maiara. Man napakankam nani tilamra brisma bara kulkanka yabsma. Napakankam umpira nani man nani tilamra Dawan bila smalki ba, baha nani waitnika ba sin umas apia, ba lika Dawan bui bak sakan waitnika sa. Nara depende napakanka ba sin kli tawan satka wal bara sa, napakan kum bara sa, lalah dukiara wark takisa, napakan kum bara sa, Dawan bui sakan napakanka sin bara sa. Nara lalah dukiara wark taki waitnika ba diferen sa, Dawan bui bak sakan man nani tam briaia dukiara blikan wan waitnika ba diferen kum bara sa. Muihki latwankira nani, pana pana man nani kupiam kumi laka brih iwi bas. Naiwa serts nani ailal tilara kupia kumi laka ba dan takan. Serts nani ailal tilara naiwa latwan asla laka ba dan takan. Unsaban laka, blahwan laka baman sa Dawan mawankara. Baku sin muihki nani, yang nani mamkabisni wark takan daukras uplika bara lawi daukma, sibra brira nani ba ta baikma, swapni nani ba help muni banghwma, bara upla sut wal kupiam alki takaski bri bas. Nanara wisa versículo 4: Ani uplika wark takan daukras kaka lawi dauks. Kristian kum ba wark takaia sa, ai luhpia main kaikaia, ai famili plun takaia, wark takaia sa. Nanara baha piuara sika kristian nani ba ai dukia nani pana pana atki pikan ba mita, wal nani ba diara apu kan an wark takras kan, bara wal nani kustika ban pikan, bara nanara Dawan napakanka ba wisa, baha ba yang lukisna Timoti kaiki muni wih Pâl ra win. Bara Pâl baha mita ulbisa kupia kraukisa ki, man nani tilamra ya uplika wark takras kaka wark takaia sa, bara lawi daukaia sma, wark taki man nani pana pana sir muni piaia lan takaia sa, aikuki kupia kumi laka brih, man nani sut tilara pana pana kupiam alki takaski laka brih lan bas. Naiwa Baibil bila wisa ani uplika sringwaskira ba plun wauhbia. Kuna ani uplika wark takaia laik ba plun ban kabia. Rait, upla sringwaskira watla ba was diferen kum sa, an upla wark takra watla ba was diferen kum sa. Inska bara sa, dia bara sa, tama bara sa, yarais bara sa, kuna upla sringwaskira watla was implikan dukia lika bara sa, wark taki sakan dukia ailal apu sa. Ba mita kristian kum ba wark takaia sa, ani kristianka impliksa kaka makaswiaia sa, wark takaia sakan Dawan bila baku wisa. Impliki man heben ra wama apia, hel pauta kat Jisas wama. Ba mita implikaia uplika ba Dawan wina apia sa, wark takaia sa. Dawan lika wark takra Gadka kum sa. Naiwa kat tadi wark takisa ban kaka, luhpia nani ba sin sringwaskira kaia apia, luhpia nani ba sin wark takaia sa. Versículo 15 wisa: Aman kaiks, upla kumi mihta walara saura munbia kaka, pana saura munbiara. Sakuna man nani pyua sut pana pana walkam wal diara yamni ba daukaia trai muni bas, bara upla sut wal aikuki asla bas. Wisa ani uplika kum ai kristianka tahkia kumra saura munbia kaka, pana wal nani ba saura munaia apia sa. Implikbia kaka pana dukia implikaia apia, pana saura praut wika pana praut wiaia apia. Latwan lakara iwaia sa. Kuna kumkum bila dia wisa, aha, yang sin mairin na na, aha, yang sin waitna sa na saura muni kaka pana sin munaisna. Baku aisisa, kuna baha lukanka ba latwanka Gâd wina apia sa, Gâd wina lika latwan laka, asla laka, kupia kumi laka ba Gâd wina sa. Man nani pyua sutra liliam bas. Nanara lilia laka ba ya wina aula, pyua sutra liliam bas, Mundi a Sandi. No Sandi baman lilia, no Mundi, Susdi, pris yua baman lilia apia. Kuna pyu banira liliam bas. Lilia laka ba Gâd wina aula, Spirit Hulikira yawan ra bara taim lilia laka bara sa. Naiwa kristian ailal kupia ba tahpla takan lilia laka apu sa. Pyua bani puram suni banghwi bas. Bara wiras Sandi baman, bara wiras ayunu pyua baman, bara wiras diara nit brisma pyuara baman, siknisma pyuara baman, kuna man nani wisa pyua bani puram suni banghwi bas. Dia muni puram sunima traika kaikra dimara sia. Ba wina wisa diara sut dukiara Gâd ra tingki wi bas. Kan naha sika Gâd mihta man nani wina want ba Kraist Jisas ra kasak luki kama ba dukiara. Nanara Dawan want ba dia want sa, Dawan want sa ki yawan nani ba witin wal wan kupia ba auya pah kabia. Diara sut Dawan wanki ba wankras kabia sin tingki wiaia lan kaia sa. No wankan bara baman tingki wiaia apia, kuna diara sutra tingki wiaia, luhpiam dukiara, maiam dukiara, familikam dukiara, napakankam dukiara, rayakam dukiara, swaki mai sakan dukiara, pali mai mun diara sut dukiara Dawan ra tingki wiskan, baha lukanka ba Dawan wina aula sa. Versículo 19 ra wisa: Man nani Spirit Hulikira pata ba daspara. Nanara Spirit Hulikira pata ba nahki sip das wan pura sunras taim, Spirit Hulikira pata daska sip sa. Wan kupia ban ra iwi taim, unsaban laka ra iwi taim, wan nina laka ra iwi taim, diara saura nani brinkara iwi taim, Spirit Hulikira pata ba dia, wan kupiara Spirit Hulikira ba ai pautika kum aswisa yaban. Sakuna baha ba yawan Dawan lama wina, yawan saura kum daukaia taim, Spirit Hulikira pautika ba wan rayakara daswisa. Man rayakamra Spirit Hulikira rayakamra daswan trai munma kaka, daswan taim nahki sin trai munma? Puram sunaia want apia, brihra waia want apia, Baibil aisi kaiki want apia, aiwanaia want apia, mihtam prukaia want apia, diara sut ba man saura baku man kaikisma. Wel, man kaka baha ban rayakamra Spirit Hulikira pata ba pat daswisa. Bamna man muks, liliam taks, aleluya aisas, gloria a Dios aisas, puram suns, Baibil aisi kaiks, prias ra was, Dawan warkka dauks, baku lika rayakam ba kau rayaka apia, pyua bani puram sunra bribas. Ban taura wala wisa: Man nani Gâd mihta ingni yan mihta sturi pain aisi banghwi ba bahki kulkpara. Nanara Dawan napakanka kum, Dawan bila smalki kaka, yawan bahki kulkan kaia apia sa, rispik munaia sa, bila wali dukia daukaia sa, kan Dawan napakanka kum ba Dawan bui blikan sa. Wan taura wala wisa: Diara nani sut ba tanka trai kaiki bas, bara diara pain ba alki bris, man nani saura sat sat wina snayara taki bangs. Nara versículo 21 ra wisa, 22 ra, diara saura nani ba swis bara diara pain ba bris. Ba wina wisa, tasba bilara sin diara pain ba bris, diara saura ba swis. Nanara diara pain bara diara pain man bri dukiara lamia tiks. Kuna kais kristian baku man spiritkam rayakamra tambaika dukia kaka bris. Kuna tambaika dukia apia kaka man swis. Ba wina wisa, naha tasbara diara saura nani ba lan takprama. Kristian ailal nai upla daukanka saura nani ba wina diara saura lan taki ai watla bilara sal saura daukisa. Wan taura wala wisa: Gâd mihta witin ba kupia kumi laka wanki ba man nani ba witin ai uplika pali mai daukbia. Bara spiritkam, solkam bara winam tara ba sin taski apu yamni bri kabia bara Dawan Jisas Kraist balaia ba kat dukiara. Witinka mihta man nani mai paiwan ba kasakkira sa bara baha sut witin mihta daukbia. Oke, nara wisa, yawan nani upla ba wan rayaka brisa, wan spiritka, wan solka, wan wina. Upla ba wan wina tara pruisa kuna wan solka, wan rayaka pruras. Nahara wisa Jisas Kraist balbia taim, yawan wan wina ba sat aihka daukan kabia, difran kum bar kabia Dawan Gâd mawankara. Nara Dawan ra kasak luki iwi mairka waitnika ba rayaka ba difran kum bar kabia. Rayaka ba cambio kum bar kabia Dawan mawankara. Bara baku sin prubia taim, uplika wina tara tasbara takaskbia rayaka ba Dawan mawanra sunukira. Ba mita wan wina tara wan rayaka ba sunukira Gâd mawanra iwan kaia sa. Dawan mawanra, tasba mawanra, upla nani mawanra wan rayaka ba sunu lakara bri Gâd mawanra iwi Dawan dukia daukisi pruan kaia sa. Witinka mihta wan paiwan ba kasakkira sa bara baha nani sut ba witin mihta daukbia. Nara Dawan ba yawan ra wan paiwan ba saura daukbia dukiara wan paiwaras, kuna kasak daukbia dukiara wan paiwan. Witin wan paiwan ai luhpia wan bri, ai binra wan bri waia dukiara. Witin ba pramaska daukan ba witin la sat klata mangkan kabia. Nara Dawan ba yawan ra wan paiwi kat wan takaskras. Dawan lika kristian bani ba paiwan, diara kum dukiara paiwan. Wel, ban kaka Dawan yawan kumi banira mai paiwan ba diara kum dukiara mai paiwan. Wamtla ra ban kum takaska dukiara mai paiwan. Dawan diara kum dukiara mai paiwan ba ai pramaska ba kat witin cumplir mun kabia. Ba mita man yang sin kaisa fiel kasak luki Dawan ra impakaia bara witin ai pramaska ba yawan nanira daukan kabia. Las praka bila wisa, versículo 25 al 28 wisa: Muihki nani, yang nani dukiara puram suni bas. Wan muihni nani sut ra lakula wis, kiawalan hulikira wal baku. Dawan karnika mihta pana man nanira mamkabisna naha wauhkataya na man nani sut aisi kaikram kabia. Wan Dawan Jisas Kraist mihta man nani sut ra yamni mai munan kabia. Bal bila wisa yang nani dukiara puram suni bas, bara baku sin wisa Dawan laka man nani swiprama lamkula wis pana pana alki kiawali latwan lakara. Ba wina wisa Dawan karnika mihta man nanira tambaikan kabia. Tanka ba Dawan karnika ba Spirit Hulikira man nanira tambaikan kabia, karnika maikan kabia bara naha bila na man nani aisi kais aikuki Dawan luhpia baku bara Jisas Kraist man nani wal kabia tasba klatara kat. Baku sin radio walra banira sin Dawan yamni mai munbia. Yawan aisi kaikan sa Tesalonika wauhkataya capítulo 1 wina al capítulo 5 estudiar takan. Dawan yamni mai munbia. Kaisa wan pura suni nara takaskaia. Dawan, tingki manas mai wisna naha bila hulikira wawalra bani sinskara naha bila na takaskan kabia nanara naika ban kaiara. Amen y amen.